ndziro harumwa ndrongoo zindji. Zindji, ikao haina usiku, ikao wandru washinde, wavance harumwa tunda ndzima, wandru tsopangao. Haukaya emidji djisao duniani ha mili miraru ya histoire, ni mdji wa Paris na mdji wa New York, harumwa Marekani. Emidji iyo, haina ya hadje tsoka zabwe, hata inu maha madjana madjana irende yande midji ya nuru ndjema harumwa dunia. Wazee wahatru warangalia pvanu wangu waha harumwa ye Ulaya, kawavumbulwa pvanu, washilo marahaba, washilo wauza izo, au kawangu wa, waenshio, ndrongoo zidjisao zindji harumwa dunia. Ngapvo vote ziko fanyishiha zahe mawakala. Wakala we mndru muhimu harumwa ntsi. Ye muhimu hakuu rahana raisi wahe. Ye muhimu rahana ministre. Ye muhimu rahana directeur wa shirika. Ye muhimu rahana ambassadeur. Haukaya woyi ni upventsi ze kanuni za undesa ntsi na undesa wanadamu. Yapvo eka wandru wapveha magongo harumwa litrengo ilo, wandru watsidjilili uka gongo ngudjo kauza ya dhahabu na mali. E gongo ilo, gongo tsi mndru kao kadjasoma. Hauka ngapvo wandru wendji wasoma wo magongo. Wendji wasomo, ila wazee wahatru wakwamba bede bede, walio na madoktora madjana na madjana na toni na toni, weka urongowa harumwa tengo la wananyao, mndru fikiri mndru unywa. Na bahati ndjema nayihundra. Nahundra wanama watsuka wenda likoli. Wazee, wadzadze, eka uzifikira zahao, uka wishiya. Mndru fikiri wandru wasoma mahakuma, watsuna ndrongoo za ufanya ikatsi usoma. Ha ustaarabu wahao. Ezi ankili zahao. Hauka miongoni mwa ze ndrongoo za ujinga, ndo ni za mwetsi. Tsi ufikiri ka mndru nda likoli ali pvale mstaarabu. Yapvo raha karidja waswili. Wastaarabu wa kweli harumwa ze ntsi, wo tsi wandru wasoma likoli. Wo wandru ikao, wo ulemengu uwo. Ni maesha ya haina usiku. Ni namna wakoyeshi nda wanu wadzadze hao. Ni wanu washe hao. Ni wana hao wulu msomo, ikao ushindwa balansi. Miongoni mwa ze ntsi nkuu za kistaarabu, zarumwa ni wandru watsusoma. Ni djula ya nyumeni pvanu ilo uparwa Pologne. Ikao urumilwa, irumwa maha na maha, ni mndru atsuparwa nda likoli, uko uparwa Lech Walesa. Yazahe mécanicien ndrongoo za wili, au docker. Hauka epvahe mndru ze ntsi za mkubali yafanye hazi, ndo urumia mihono yahe, kadjabulwa yandja mapira. Sha hama ndeli nahamba, uka ntsi yendza akili, wo urambuwa wasoma wa kweli, no wastaarabu wa kweli, basi yentsi yo irambuwa, ukaya ye mze woyi, mpahwa wili woyi, udjo iwaswilisha hodi yatsongeze Pologne leo inu na mfu, hata ishinda woyi Farantsa, ishinda woyi Mdachi, ishinda woyi Mngereza, iundwa harumwa les années 80, ne ouvrier mhuu, uparwa Lech Walesa. Apvo kana ndzuma mbeni. Kamtsuna be ukaya, wana kubwamba madjulonge watsuona haya ka wa Rwanda kwa mada siku zingara ukala. Wafikiri ka ndrongoo rambao zila kweli. Haukaya siso wandja ni mvunga bwezani zimwe. Ze parti zindji parti kao, ani mahala wandzo wasibishia wazifikira wandao, ila utsodjihupvira. Halafu udjomba ka mengoni mami. Tsi mengoni mami waka ndjaparo ka ma parti. Ndjaparo kubali na zingara parti politique. Leo ndo handani, rifanyao parti, rihontsi mishindji ya kweli ya kistaarabu, ustaarabu djubaliwa ni wasoma, ni watsola likoli, ruwadjini, ni wamahu, ni wongwani, ritunge mwendo wa nyumeni wa holisa intsi yatru. Ngado rafanye vote. Ze vote izo ngado ratsungue wandru 33. Wandru 33 wao, ngado warenge haina décision za ondesa yentsi yahatru. Yawe ye parti yahatru. Hama ndeli zahambwa pvanu ni député Shukra. Zahambwa ne ze délégation mbili za Ndzuwani na Mwali. Ya ukaya karina ukubali, rambe kartsola harumwa ze vote zinu. Ngaridjo henda harumwa ze vote zinu, inshallah. Usiku wa leo, rika udja rihakikishe, ritsahe ye daula, ritsahe ze institution zilo harumwa entsi, wadjuwe uka ye parti PARI ngidjo ndjia harumwa ye mashindano yahe madéputé harumwa mezi idjao. Ngaritsahawo ye mabavu wadjuka utowa ye madéputé 33. Hayina mahala wadjo shiya ka ngapvo candidat wahe parti PARI, riwawaniliye, ba hayina député wahe parti PARI udjo hundra, eke we Mitsamihuli hundru, wananyasi wahe madéputé wa Ndzuwani na Mwali wahundru, ngarimwambiya wone uka ngaridjo mtowani ye mihono ntsihu. Ngaridjo fanya niza ufanya, no hayina mndru yadjike, yadjisante fier, yakene umurwa, hauka ye mwana Mkomori, ye mze Mkomori, ye mwanamshe Mkomori. Yake fier ne ntsi yahe, hasibabu ngapvo sharia shirahafu. Hasibabu ngapvo twabiya ndjema za kisharia zendesao eze kanuni zontsi piya hali mahala ya kantsi. Ngaridjo utowa document ya page nne, donc hayina mndru ngudjo usoma, haukaya page nne basi. Eze page nne izo, hautsaha tsi mrengeni wakati piya, rika utsaha hayina mndru udjo roha pvanu yalonge hafikira, ya udjuwa e parti PARI ngwatso hindri, eka warenge udéputé wa. Yo nde mana rika utsaha, randzi shiyo shile, sha shiyo ya uka dakika 10 basi, ndeka tsi dakika 10 hangaliya, udjuwe izo e parti PARI wandzo wafanye. Le buku ilo ngalinikiwao, ze page nne izo ngalinikao handani, e raisi wa le daula uliyo leo. Hauka, zambwa pvanu kasi ma républicain. Ma républicain wa indru yenu. Républicain wa indru kao handani, ye ustahi, hayina mndru na hayina institution ilo harumwa yentsi. Reka ngasi ndawo, reka kartsi ndawo. Yapvo lazima, yaka leo wandru walo no usukani, wontsi ndasi, sha nge lazimu wadjuwe pvatsu eze fikira yeza hatru. Yapvo lazima, wake ma destinataire wa eze fikira zahatru. Esa ila wa pvili, nde maraya, yo nde mana ka nyi wanadamu mbe wanu piya nga représentant e maraya. Urishiya en direct, ngamdjo ulawa document, hama nda yinu, wandru warenge wasome. Owararu ndawo, wararu wanadamu wendza mvua wili. Na nde watrangazadji, nde ma journalistes. Hau pvashila marahaba, utukufu wahe média jimla yo pvanu. Hauka ngamono ze média ziko hambwa zishiwa, zontsi pia ngizo pvanu. Marahaba mendji, yo nde mana ya uka nyinyi ngamdjo utrende mnikiwa ye document ili mtrangaze ze fikira zahatru. Owane, yawano mlo ma partenaires wa ntsi yahatru, ma partenaires internationaux. Izo nde ze ntsi za kiafrika. Izo nde ze ntsi za kieuropa. Izo nde ze ntsi zahe Marekani. Izo nde ze ntsi za kiarabu. Les organisations internationales, ze nkado nne zinu, utasi ya maulungu watukanizo, hama ze biro zahao, wadjuwe eze fikira zahatru. Assalamu alaikum, shukran, shukran, marahaba mendji. Amene mna kaundu wandru walio pvanu djimlifu hao. Bepari warenge ye furswa ikao nde watsanganya pvanu, eka ntsuli, eka ikimangu ngiyo ndjema, ika mois de mai hau avril. Avril. Mwisho le 28 avril. Mandja mahadisi yafanyiwa mendji. Mwanama député Shukran haonesa ukana mongoni mwe wo wema wa Maître Ibrahim Ali Mzimba, ikao ndo msaada wahe prépare yo hwishiya. Eka mwananya hamwambia ndrongo, yo hwishiya. Basi, tsiaretewa le 7 avril. Yapvo naretewa. Ika ni mwezi 8, ya 28, ya ile kume la hau mwezi 8, ya ile kume la wisa, ya hetsu. Tsipvihwa makubali. Mzimba hadjaye le 10, ika ikimangu ngiyo ndjema. Hadjaka uniona ho prison. Tsimwambia maître, ya kuba hanu liyo pvanu, kapvatsi hata ndrongo zinduru. Mana zidjo ntaabisha eka tsifungwa ha twabiya mbi. Zidjo ntaabisha eka tsifungwa ha twabiya kukatsulingana neze ndrongo zinu. Sha sha tsongeza naka ufungwa ndrongo mbili. Asubuti rizambe. Ndapvo rahenda harumwa ye itsaguzi raka uamini ukaya nge lazimu zilali raisi wa nyumeni harumwa entsi inu, na magouverneur wa nyumeni, rahenda harumwa ye utsaguzi uwo, ridjuwa ukaya ye raisi yatsungulwa no Wakomori, uhamba Docteur Salim hadhulumulwa no wandru wa Sumani, kadjanikwa ze dhwamana izo, ngasi pvanu. Nane uma gouverneur ikao ndo watsungulwa. Djina mna ka pvanu zifungulwa pvanu, ni mwana. Docteur Abdoulaziz, kaka mdjuwao, harumwa she isiwa sha Mwali. Uwe nde gouverneur ya roha harumwa she isiwa sha Mwali. Ehe. Esi uru wari kentsi ndo wangaliya ye jahazi yangamiza wandru. Ende linu. Tsimwambiya maître, ya ukana sa tsifanya ntsihu ndraru prison. Ngamhambiyo maître, eka Mngu andjaaliya tsiruha pvanu. Eze mbiyo ndjo henda, nge lazimu djipréparer harumwa législative idjao. Otsiyo maître zeno kutoka djamele ya ndrongo. Yo basi tsodo enda ronda rohibwa, rohibiwa inu wakati rofanya tso kaza. Tsamba yo langage yatsulingana na wandru wadau harumwa siasa ukwe. Utsaguzi wa madéputé, Ntsirenge kufanisa na utsaguzi wa raisi wa daula hau wa gouvernement. Kapvatsi mndru ulo pvanu, harumwa wandru walo pvanu wontsi pia wenda mafuvu za madéputé, mwana madéputé Shukrani Swenge. Wandru wenda harumwa bavu, tsoka ulonzi, wafanyiha utsaguzi, saa raru za masiku windji, ikiwa wandru kwadje candidat, ikiwa wandru yahundra ze voti zi. Wandru pia wo mdjuwa, wandru wo ufete. Contrairement hana mengwa djina ya ukana yo gouverneur hau président, yo ushinda wandru wakantsi hata mdjasi wandru kwadjizimiri namna djo wandru wala bese mndru fulani ndeya. Apvenge, eka rikantsi ridjitayarisha ndro, ritsifanye zo ndrongo ufanya. Handza risingana kapvake mndru yatsoka ndoyi. Ngamina twamanizo ya uka ngaridjo sauver yentsi yahatru. Tsi ikao yangamiziwa, yetso mwenda no sisi wangamani, ika Mngu ngudjo djaaliya, rike mongoni mwa wandru wadjo hwitonga manilio, sha uwaswili yapvo ndeka mndru msaidia wahanyu wa Komori bo djimifwa. Rihundre wana mashujaa, wasa kweli, wadjo subuti, wende wahime, wadéfendre résultat ikao ndo wayihundra. Ntsuona ukana yenyi Mitsamihuli, wahundra tsungu ye mndru dja député Shukrani, wamnika uaminifu wa ye Mitsamihuli. Shukrani yadjuwe kasa hundru ze voti we sabili za masiku hata yafete. Uka hari mdjuo bo tasa djamba kadja hundra. Iyo ndrabo. Izo ndrabo. Izo ndrabo. Ye kodo etso djwandisa Mitsamihuli sa ila wiyo. Udjo subuti ifanye ndrongo zontsi ndizo kudje pa défendre eze résultats zahahe, we Shukrani. Eka leo mwende harumwa ye Mbadjini yahatru, mwende mnika maître, ngasina maître ngandzo uke candidat, mtsambe ngo mbo mndru. Ngandzo ukaye, ne madani hanyu, walazimu wakaye, tsizamba, wakati wa pvili, hata docteur Ikililu ngandzo ake candidat. Juzi lo no Hollande aka candidat. Ili ndo wandru waso wauniye ntsi inu, wala tsiku ye ntsi inu nde irengwa, djaba, ni Asumani nde no wana hahe, tsi djao, tsikubali. Inu yahatru, kedja pvapva mndru itsoka uyontsi. Neka ntsi inu wandru waikulia, wali wakantsi mo hao, bahari ye dorenga, eba mana na kayi uhiba voti, zika bona henda. Eka kadjenda, walinde, ukadja hiba kwa zinu kodo tsi pia. Ema député kando waliwa walizuru leo, walitambisha leo, wa madéputé ko kwadja hundra wandru washindana nao. Yapvo ratsuhenda mna be ndrongo zafanyishiha, kapvatsi ndrongo zafanyishiha, apvo ratsuhenda harumwa ze voti. Yapvo ratsuhenda harumwa référendum, kapvatsi ndrongo zafanyishiha, apvo ratsuhenda harumwa ze voti. Sha pvo rahenda harumwa, baisherende hau peu 2019. Mana makandida 11, wahenda harumwa ushindana harumwa uraisi, izo ndrabo rahenda hawi. Watso créer e CNT. Wa créer ze front. Wa créer ze mouvement mbali na mbali, zilo harumwa ze dunia kamili leo zibi. Wala na ura karende, enge kadja kala henda kadja kukazi créer. Apvo ni mndru funvu, wandru wasubutu amba kangwa hili. Na la mwezi wa Komori tsi ndale maso. Ze bwana zo zimene, hata idje mure leo. Basi wakati madéputé wa 2020, ratsuhenda, kapvatsi ndrongo zali handa harumwa ze ndrongo izo. 2024, ridja na mraba mwandzo ake candidat. Ridjihundra makandida watsanu, harumwa présidentielle. Edja zirende ha mabeya. Endo samba mi nde kina mi nde président. Sha harumwa député unu, eka député mdzima, circonscription ndzima, yahimilwa no wandru wontsi pia wa opposition, ngamina twamanizo ya uka ngaridjo waswili na nizo ridjo zifanya. Eka Mngu apvendze ngaridjo waswili harumwa ze bwana. Apvenge, wandru wadjo hamba ukana, pvire ntsi ritsende rilemewe, e ngwadjoka humtowa dje. Emana mtowa mndru, surtout raisi Kukuru, urumio shifu, hama ndori, waha taratibu za humtowa. Taratibu ya mwando, zo nde ze kweli. Zo wandru wontsi pia ngwazidjuwao, Alpha Blondy hazamba. Amba ili mndru hurumwa binduki, eka tolwa ketsi ha binduki. Omitini nazamba, lo djimbo lo circule, omitini ngwadja na circule sha madjimbo. Ngonelewa? Sha, undrabo wahatru, zo tsi trendo kunga toshinda shifanya. wafanye, izo ndrabo. Ngwadjaliye Paris, zamba pvanu wa institution, izo ndrongoo za ustehi ye sharia ha upvira harumwa sharia. Ya pvili, nge lazimu wanashama wa Komori, hau wa maraya wa entsi ila, ndeze ntsi zilo djina zafanyishiha, wasubuti, wasihundziani, wambe ukana, lawa, ba usahulile meza. Ze ndrongoo zontsi pia, kazitsi za wasu. Yapvo ngiya dungapvo, ndrongoo ndzima, dubira harumwa ze ndziya za kweli, wandole harumwa voti, washindane, harumwa ze ndrongoo zontsi pia. Ngaridjuwao, ya uka ngudjo handza. Ngudjo handza, beka mwandzo ya hibe ze voti. Sha eka djitoleya ha ukweli, ngamina twamani zo kanga tuwasu. Ame kandza ntsila tsi wakati mwindji. Ukana ngamkubali wa shukurani wa izo wazamba, ya uka maître yo hishiya, mana fikira kadjakaniyo sha wadjo prison. Uyu mdru aishiliya prison, ya prison, aishiliya prisonnier. Prisonnier weye kana fikira ya tsezila, sha hakubali haishiya, haibali hadja harumwa parti yahe, hadja haitiya liwaka uipara, bilitsi mdru wahe Paris. Sha hinu wandru walo na fikira ndjema za usaidiya entsi inu, ngasodigoni mwizo sisi wasaya. Haina mdru shida ridaliya ndziya za utowa Sumani, ina na kauli angamize ntsi. Ngasi yapvo ndasi na isi si wasaya. Karina uredjeyi nyingoni, mpaka, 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 wala kwamba djeni Mwali, wakatowa wala djeni. Basi nde hilo, ame ngandza ntsila tsi wakati. Ngarimshukuriyaoni maître. Ze mbio zinu, ngasi yapvo ngaromba mkangu wa pvendze, nane kamnikubali nike candidat, wandru wa opposition ntsi pia. Wakubali nike candidat harumwa Moroni Sud. Ngamrengo ahadi. Tsina ufanya djima candidat ngwadji. Eka tsihundru ze voti, je dis bien, eka tsihundru ze voti, tsimtowa Sumani, niredjeyi shida hahe, wana shida wani urefu. Zo kabisa. Wadjo uniwa nife, warenge wendeza. Sho uka harumwa Komori kwa rangu wakati djitoleya ni défendre ze résultats zangu, iyo ya ndrabo. Thumma iyo ya ndrabo tsiwatoleya, tsiwaoneya. Sha eka tsishindwa, ngamdjo kubali ya uka tsishindwa, dja kuna kubali uka tsishindwa, 2005, aila 2015, afikiri, nakubali na wasatse na tseleka 2000 harumwa ze voti, izo wakati nashindwa kukubali. Sha eka ri ngamshindwa, ngamdjo na hale voti, idjo ika wandru wa Komori wanihimilo dingoni, nisihundre, ike wandru, ngapvatso mndru yadja nde haridja fa nguo ya kaki, au nde haridja harumwa mndru fulani.